Paunak a lian 20, a neu 1 pan 30. Lenggahzu in mi kam tamsakin, khamtheihzu in mi kitawngsak a, zukhamna pen haina ahi hi. Kumpipa hehna pen a lauhuai mahmah humpinelkai hawk bang hi a, kumpipa a hehsak khate in sihlawh uh hi. Kitotkhak ding pelhna in pahtak ngahna hi a, mihaite bek kitot ding ut uh hi. Lo khawh hunin a kho nuam lo thadahpa in tuk an lak hun ciangin bangmah nei lo ding hi. Mihingte ngaihsutna pen a thuk sunga om tui tawh kibang a, thuthuk mu theite bek in suahkhia thei hi. Mi khempeuh pen mi citakin kigen kimuh hi. Ahi zongin a citak takpi ding mi kimu zo ding ahi hiam? Mi khat thumanin a hoihin a nuntak leh ama suan le khakte mi hampha ahi uh hi. Thukhenna tokhom tungah thu khenin a tu kumpipa in a mitin a etna tawh a hoih lote khenkhia thei hi. Ka lungsim siangtho hi, mawhna ka nei het kei hi, a ci thei ding mi kua om ahi hiam? Tawisuang nam nih le piciang nam nih zangin mi khemna pen Topa in a deih lohna kibang hi. Naupangte nangawn mi citak mihoih ahihna a gamtatna panun kimukhia thei hi. Topa in khua muh nading mit, khua zak nading bil hong guan hi. Lumlum lecin na zawng dinga, semsem lecin na hau ding hi. Vanleipa in vanzuakpa kiangah, kiman kei, kiman kei, cici khema a paikhiat khit ciangin, sumdek siam mahmah ing, ci-in mi kiangah kisial hi. Pilna tawh kam na pau theih leh kham le suang manpha sangin a manpha zaw a nei na hi hi. Mi khat in gamdang mi khat leiba a lohsak dingin kam a hai ciam leh a ciam bangin a neihsa kilaksak takpi ding hi. A man loin a kingah an pen lim zungzunga, ahi zongin a nung ciangin suangtang haikhak tawh a kibang ahi hi. Hoihtakin geelna tawh nasepna tangtung hi. Geelna kician om lopi-in gal sim dingin kipan kei in. Mi a gensia kawikawite in thu im thei lo hi. Tua banga mihai paute tawh kikhawl kei in. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisumit na bang ding hi. A baihlamin hauhpakna pen a tawpna ah phattuamna om lo hi. Mite hong bawlsiatna thuk ding ngaihsun kei inla, Topa hong huh ding ngak zaw in. Tawisuang nam nih a zangte Topa in mudah a, amah in tawikhaina man lote hoihsa lo hi. Topa in mite gamtatna zia ding uk hi. Koici gamtat ding cih mihing in bangci theih ding ahi hiam? Pasian tungah piak ding na ciam ma-in hoihtakin ngaihsun masa in, tua hi kei leh na kinungsik kha ding hi. A pil kumpipa in migilote tengkhia a, khasiat loin gim pia gawp hi. Topa in mihing lungsim meivak bangin zang a, i sungtawng dongin hong mutel hi. Kumpipa in thuman thutang citakin a uk laiteng a kumpi za ah kip bek hi. Khangnote thahatna pen amau minthanna hi a, khanghamte samkanna pen amau thupina lim ahi hi. Nakpitakin satna in misia kim lai a pha hong suah a, nakpitakin vuakna in i sungtawng hoih lohna teng a siangsak hi.